Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi ruaacni tin ba nööŋ yɛ kɛ thok naath bi ka liŋ kɛ mal, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä bi notification bi jɛ tuany bä kɛ ɣöö bi ruacdan nööŋ kɛ walɛ bɛ cua cupä kä ji̱ kɛ pɛth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac liŋ kɛ kui̱ Miss kɛnɛ Mister Jikäny, kɛ kui̱ ŋardan ba ŋar kɛ kui̱diɛn. Ba jɛ ŋar kɛ cäŋ kä 3 kä pay ɛn bäkɛliɛn ruɔ̱n 2023. Ba jɛ ŋar kä Freedom Hall. Bia cu go̱r ni ɣöö bia ruac ɛmɛ bia jɛ nyuak kɛɛl kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin ti wi̱nɛ ti go̱o̱l. Kɛ ɣöö mi ɛ ram mi te rɛy wec kä Juba, bɛ lɛr mi ce̱tkɛ nɛ bɛ jɛ cu jek kä bɛ rɔɔdɛ cu rialikä. Bia tekɛ mal.